Hodi Pai, hodi Filho, Espíritu Santu sira naran. Na'i Jesus Kristu nia grasa, Aman Maromak nia domin, hamutuk ho Espíritu Santu horik ho imi. Maun-alin no sarani doben sira hotu. Ita tama iha festa Natál. Festa Natál, ita hanoin kona-ba Na'i Maromak ne'ebé hatudu nia domin boot tebes mai ita-nia. Na'i Maromak nia domin mai ita ema ne'e, hatudu nia domin boot mai ita ema, hodi nune'e hatudu tomak, hatudu ka manifesta iha Jesus Kristu. Jesus Kristu mai moris iha ita-nia leet, hatudu Na'i Maromak nia domin. Jesus Kristu ne'ebé mai moris tama iha ita-nia istória. Moris hanesan ema kiak, ema duni klaran, ema folin laran. Ninia modelu moris ida-ne'e fó hanoin ba ita hotu, nu'udar ema sarani nia fiar-na'in. Atu ita hanoin nafatin Na'i Maromak ne'ebé sempre hatudu nia domin, halibur, tau matan, no la husik ninia oan ida uluk ba hatudu. No ita, iha festa Natál ne'e, lori ita, atu ita haree malu hanesan maun-alin. Hametin fila fali ita-nia identidade hanesan ema fiar-na'in. Halo buras liután ita-nia domin hanesan família ida ne'ebé bá la'o tuir família Nazaré. Ita husu Na'i Maromak nia grasa, bensaun ba ita hotu. Atu momentu espesiál ne'e, Natál ne'e, bele lori ba ita esperansa, ksolok, pás. Maun-alin no feto sira, atu hala'o loloos mistériu santu sira, hanoin lai katak ita ema iman-sala. konfesa iha Maromak Uitoan Na'in sira-ne'e, perdua ita sala, lori ita ba moris. Amen. Gloria in excelsis Deo. Primeira leitura sai husi livru Profeta Oséias nian. Haktuir mai ita kona-ba Maromak Libertadór ne'ebé to'o ona mai. Nia mak liurai boot ne'ebé lori pás, salvasaun no felisidade ba povu tomak nia moris rohan-laek. Segunda leitura sai husi surat ba Ebreus sira. Karta ne'e hato'o mai ita dalan naruk ne'ebé Maromak uza atu ninia salvasaun to'o mai ita liuhusi Jesus nia prezensa. Ne'e mak Maromak nia fuan, ne'ebé ema tenke rona no tau iha nia fuan. Iha Evanjellu São João nian, hato'o mai ita kona-ba Na'i nia liafuan moris, halo an ba ema liuhusi Jesus Kristu. Atu ita ema bele hetan moris foun, grasa no lia-loos. Fó hakmatek mai ita ba rona Maromak nia futar nia fuan. Lia husi livru Profeta Isaías. Iha povu sira hotu, mane oinsá dame-na'in sira ain. Nia mai ho de'it dafoun mane, nia mai fó hatene maksoin, hodi dehan ba Siaun, Liurai mak nia Maromak. Rona ó-nia sentinela sira ne'e hakilar, sira hamutuk haklaran ksolok, basá sira haree ho matan rasik, Na'i fila hikas ba Siaun. Uma-kreda Jerusalém haklaran ksolok, basá Na'i sei haksolok nia povu, Na'i sei duni Jerusalém. Na'i hatudu nia futar liman ho remu hotu-hotu. Rai tomak sei haree ita-nia Maromak nia maksoin. Na'i nia futar lian. Lia husi surat ba Ebreu sira. Maun-alin sira, dala barak oioin Maromak ko'alia ho rai-laran sira uluk hodi profeta sira, iha tempu ikus ko'alia ho ita hodi nia Oan-Mane. Oan-Mane, nia foti nu'udar sasán tomak nia Na'i. Maromak hakiak mundu hodi nia Oan-Mane ne'e. Nia mak ilas Maromak futar isin. Nia mak tane sasán tomak hodi liafuan maka'as kasu iha salan sira-nia tusan. Nia hatoda an ona iha Maromak nia sorin kuana, iha lalehan tutur, naran ne'ebé nia simu hodi liu anju sira hotu nian. Tan ne'e nia boot liu anju sira. Tebes ba anju ida ne'ebé mak dala ruma Maromak hatete: Ó ha'u-nia Oan, ha'u hahoris ó ohin, ha'u sai ó-nia Aman. Nia ha'u-nia Oan. Na'i Maromak haruka tiha nia Oan-Mane boot mai iha mundu, hatete tan: Maromak nia anju sira, imi sei hana'i ba nia. Na'i nia Futar Di'ak. São João. Hori uluk kedas liafuan ida hanesan ne'e. Liafuan ohin hanesan hamutuk ho Maromak. Liafuan Maromak hanesan. Hori uluk kedas nia horik hamutuk ho Maromak. Maromak halo sasán hotu hodi nia. La hodi nia buat ida. Nia mak moris-na'in. Moris ne'e mak ema nia naroman. Naroman nabilan hela iha nakukun laran. Maibé nakukun la hatene nia. Mane ida mosu mai, Maromak mak haruka nia naran João, nia mai nu'udar sasin ida, atu fó sasin kona-ba naroman. Liafuan mak naroman loloos. Naroman ida be mosu iha rai-klaran, leno ema hotu-hotu. Nia horik duni iha rai-klaran. Rai-klaran nia mak hakiak, maibé rai-klaran la hatene nia. Nia mak buka ninian rasik, maibé ninian sira la simu nia. Maibé ema sira be simu nia no fiar nia naran, nia haraik kbiit atu sai Maromak nia. Ema sira-ne'e la'ós moris husi ema nia raan, la'ós moris tuir ema nia isin nia hakarak, la'ós moris tuir ema nia hakarak, maibé sira moris husi Maromak. Liafuan ne'e halo tiha an ba mane, nia moris duni ho ita. Ami haree tebes nia naroman, naroman ida be Oan-Mane mesak, simu husi Aman. Nu'udar Oan-Mane mesak ida mane no loos tebes, João fó sasin kona-ba nia, dehan: Ema ida-ne'e ninia mak ha'u hateten hanesan ohin. Ema ida ne'ebé sei mai tuir ha'u, nia uluk liu ha'u, basá nia moris uluk liu ha'u. Loos duni, husi ninia di'ak barak tebes, mak ita simu di'ak oioin tuir malu. Basá, maski ukun-fuan mai husi Moisés, grasa no lia-loos mai husi Jesus Kristu. Ema ida la la'o haree Maromak, Oan-Mane mesak horik ho Maromak Aman, nia de'it mak haklaken Maromak mai ita. Lia Maksoin. Kristu mai ita. Hori uluk kedas liafuan ida hanesan, liafuan horik hanesan hamutuk ho Maromak. Madre sira, frater sira, autoridade sira, sivíl no militár, no sarani maluk sira hotu ne'ebé Na'i Jesus Kristu. Liturjia loron Natál nian lori ita kontempla ka refleta kona-ba Maromak nia domin ne'ebé hatudu liuhusi enkarnasaun Jesus Kristu nian. Jesus hori nani kedas, nia mak liafuan, no liafuan ne'e halo an ba mane. No nia mai moris iha ita-nia leet, hodi hodi harii fila fali, hodi hatutan fila fali ita-nia dignidade nu'udar Maromak nia oan sira. Iha Evanjellu São João aprezenta ba ita liafuan nu'udar sabedoria Maromak ida. Maromak nia sabedoria tanba ne'e sai ema tiha, fila an ba ema iha Jesus Kristu. Liafuan ne'e iha nanis ona, liafuan ne'e lori hamutuk ho Maromak. Liafuan ne'e Maromak nanis, liafuan ne'e halo tiha an Maromak. Nia moris hodi ho ita. Liafuan ne'e mak Jesus Kristu, ne'ebé ohin ita selebra ninia moris. Loron ne'ebé ita selebra Jesus ninia moris Natál, ita selebra liafuan moris ne'ebé uluk nanis kedas molok tempu hahú, nia hamutuk ho Maromak. Ho liafuan ne'e rasik, mak Na'i Maromak halo buat hotu iha mundu ne'e. Ita selebra mós Jesus nu'udar Maromak nia sabedoria kabatenek loloos. Sabedoria kabatenek ida-ne'e nu'udar naroman ida ne'ebé nabilan leno buat ne'ebé hela iha nakukun laran. Liafuan ne'e naroman, naroman ida ne'ebé mai hatudu dalan, leno ema hotu atu keta monu ba nakukun mundu nian. Evanjelista São João partilla Na'i Maromak nia sabedoria atu ema hotu ho nia konfia hametin relasionamentu, relasaun ida ho Na'i Maromak iha espasu no tempu tuir roman Jesus Kristu nian. Jesus mai ona lori naroman ba ita hotu. Nia mai konvida ita hotu atu sai roman ninia oan sira. No atu sai roman ninia oan sira, ita hela, ita sei haka'as an hela iha Jesus Kristu, hela iha nia liafuan sira. Maluk sira doben sira hotu ne'ebé Jesus Kristu doben. Iha segunda leitura, karta ba povu ebreu sira. Karta ne'e hakerek hanoin ida kona-ba planu salvasaun Maromak nian. Maromak ne'e ko'alia mai ita ho dalan oioin. Profeta ikus liu ne'ebé tama iha ema nia istória no ko'alia hodi Maromak nia naran ne'e, ne'e mak Jesus Kristu. Nia mak ilas Maromak futar isin nian. Nia mak kasu ita-nia salan sira. Nia boot liu anju sira. Ohin nia moris ona iha ita-nia leet. Simu nia ba no hela iha nia liafuan sira. Nia mai lori pás no ksolok ba ita hotu. Hanesan iha primeira leitura, profeta Isaías haklaken ba povu Israel sira: Imi haknanak bá, haksolok bá, basá nia mai ona. Na'i sei haksolok nia povu, no soi nia povu sira hotu. Nia sei haruka mai nia oan-mane mai, hodi liberta, hodi lori ema sai husi mundu nian. São Miguel Magno hakerek nia sermaun ida ne'ebé nia dirije ba sarani sira, nia dehan: Baibain kuandu ita ema sarani sira selebra festa Natál, festa ne'e tenke lori ita moris iha ksolok nia laran. Festa ne'e lori nafatin ita atu hametin ita-nia esperansa, hametin liután ita-nia relasaun ho Na'i Maromak. Tanba ne'e, ohin ne'e, ita hotu ne'ebé nu'udar ema sarani fiar-na'in, labele tanis, labele laran susar, haksolok. Hodi la'o ho esperansa, hodi hasoru Na'i Maromak ne'ebé moris iha ita-nia leet. Maluk sira doben sira hotu ne'ebé Jesus Kristu hadomi. Haksolok bá, basá ohin moris ona ita-nia Salvadór. Nia mai lori pás no lori ksolok ba ita hotu. Ita sei hakaas an atu moris iha ita-nia liafuan sira. Basá liafuan ne'e kbiit no matadalan no moris rohan-laek nian. Maun-alin sira-ne'e sira. Liafuan ne'e instrumentu ida atu ita ko'alia ba malu husi fuan ba fuan. Liafuan ne'e likusoin ida ne'ebé Maromak haraik ba ita. Liafuan ne'e la iha kór, nia la iha todan, hanesan fatuk ida ne'ebé ita bele tetu. Liafuan ne'e moris nafatin kedas ho Na'i Maromak, i liafuan ne'e mak Maromak. Tanba ne'e, maun-alin sira-ne'e sira, uza liafuan ne'ebé loron-loron ita ko'alia ne'e, ko'alia didi'ak. Labele ko'alia sala. Labele uza liafuan hodi hatete aat ema. Labele uza liafuan atu hatún ita-nia maluk sira iha média sosiál sira. Labele uza liafuan atu kritika ema, wainhira ita seidauk hatene ema ne'e sala ka loos. Liafuan ne'e kro'at hanesan liman. Wainhira ó ko'alia sala, ó halo ema seluk fuan moras. Wainhira ó ko'alia di'ak, liafuan ne'e iha forsa no bele fó ksolok ba ema seluk. Wainhira ó ko'alia sala karik, liafuan ne'e bele moras ita. Ita hotu hatene kuandu wainhira ita oho animál ida, ita oho fahi ka karau. Ema hirak ne'ebé hatene oho karau, oho fahi. Wainhira loke karau ne'e, karau ne'e, nia ko'a halo didi'ak atu labele kona moruk, loos ka lae? Wainhira nia ko'a sala kona moruk ne'e, na'an hotu sai moruk. Liafuan mós hanesan. Wainhira ita ko'alia sala, moruk ba ita an rasik, no mós moruk ba ema seluk. Wainhira ita ko'alia sala, liafuan ne'e bele halo todan ita-nia an rasik, no mós bele halo todan mós ema seluk. Tanba ne'e, uza ba liafuan ne'e ho didi'ak. Ko'alia husi fuan ba fuan. Ho liafuan bele halo ita sai família ida. Ema hotu ne'ebé ita la koñese. Ema hotu ne'ebé ita nunka hatene iha nia vida tomak. Wainhira ita ko'alia ho liafuan, ita bele halo ema ne'e sai ita-nia belun ida. Ho liafuan bele halo ita sai amigu, sai belun ida. Ho liafuan bele fó forsa, fó ksolok, fó korajen ba ita. Tanba ne'e, maun-alin sira-ne'e sira, liafuan ne'ebé ita loron-loron ko'alia, hanoin uluk molok ko'alia. Labele ko'alia tiha mak hanoin fali. Liafuan ne'e Maromak. Liafuan ne'e obrigasaun kedas moru tempu hahú. I liafuan ne'e Maromak. Liafuan Maromak. Ho liafuan ne'e rasik Maromak halo buat hotu. Ko'alia ba ho Maromak kona-ba ema nia moris. Ko'alia ba malu ho belun sira kona-ba Maromak nia hahalok sira. Ita beri ba konta ba misa, hodi reza, ita fiar ba Maromak mesak ida de'it. Maun alin sira, ita haree ba ita Maromak husi Na'i Jesus Kristu, lalehan no rai nia Na'i, ne'ebé riku boot tebes, haraik an sai di'ak ba ita. Atu Maromak uluk hodi halo hikas hanesan eda, halo nia keta ho ba sala, wainhira la'o daudaun iha mundu ida-ne'e, hodi fahe rahun-di'ak no soin ba ema hotu. Ita atu ema sira hotu ne'ebé ladún simu fé iha Maromak, bele hatene katak Kristu mak Maksoin, hodi adora Nia nu'udar Maromak loloos, nune'e bele hetan ksolok no hatene ona lia loos. Ita harohan. Atu Na'i Jesus Kristu ne'ebé hakarak haraik an sai nu'udar ita ema, ksolok ba ema sira be tanis, tulun ema sira terus atu hetan justisa, haraik isin-di'ak ba ema sira be moras, kamakan ba ema sira be iha mate laran, ksolok lalehan ba ema sira be la hetan ksolok iha sira-nia moris. Ita harohan. Atu Na'i Tama boot tebes, tulun ita keta lakon grasa, halo ita aban-bainrua hetan rahun-di'ak lalehan. Ita harohan. Ita ne'ebé mós, sira ne'ebé selebra Jesuína, Jesuína Natália Barros Rocha, de 16 anos, dedikada ao Rosário de Jesus Santo, Sandra Costa Caio, 25, Fabiola da Gusmão, Natalice de Carvalho Araújo, Angelina da Conceição, Natalice do Carmo Nascimento de Jesus Alves, Aurélio Amaral, Diana Hermes Xavier Cabral, Ariana Nida Xavier Cabral, Atanásio Jesus Bento Lima, no sira ruma Bento Sira, Maromak grasa, bensaun, ita, Maromak, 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 ita ba soe nune'e ita mai rai, ami harohan, haraik uluk, atu ami trata hela ba dia, ami harohan, ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Maun-alin feto sira, atu Maromak tomak da'in sira atu Maromak. Na'i Na'i, misa ida-ne'e sasin ami-nia fiar, ami-nia rohan, atu ita simu hodi haraik ba ema tomak, dame nafatin. Ami harohan ne'e, hodi Na'i Jesus Kristu ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Maromak lori ho imi. Hasa'e imi-nia liman ba Maromak. Mai ita agradese Na'i ita-nia Maromak. Na'i Aman Santu, Maromak ne'ebé Na'i husik rohan. Agradese nafatin husi rai-ulun to'o rai-ibun, ne'e hanesan loloos ami maksorin hodi Kristu. Iha mistériu moris nian ida bele haree ho matan, tuir nia moris ho Maromak. Nakfilak nia an atu ami bele haree ho matan. Hakoos angústia hodi hun kedas. Nia hahú moris iha templu, atu hafoun hodi sun belakang nia. Halo foun fali lalehan no ai, no lori hikas ba reinu lalehan, ema ne'ebé lakon nia tama sala. Tan ne'e, hamutuk ho liuliu toba anju sira, ami hakarak hodi hananu ita-nia. Ita Santu Pedro Subi, kriatura tomak hanaran hanoin ita. Hasai Ita-Boot ba rai moris no hanorin buat hotu. Hodi Kristu Ita-Boot ami Na'i. Espíritu Santu ne'ebé kbiit Ita-Boot hadi'a para fatin ba Ita povu ida. Ne'ebé husi rai-ulun to'o rai-ikus hasai hakarak loos liu ida ba ida. Na'i, Ó haraik an husu loron ba ita. Hodi Espíritu Santu halo liafuan ida ne'ebé ami hasai ba ita. Atu sira nakilat ba isin no raan ami Na'i Jesus Kristu Ita-Boot. Ne'ebé haruka ami halo ne'e ministériu ida-ne'e. Iha kalan molok ema sara nia ba matan. Hola tiha paun haraik bensaun, simu fahe fó ba estudante sira, dehan: Simu ba hotu-hotu. Ne'e ha'u-nia isin, ne'ebé tan imi sei sara ba. Nune'e mós han kalan hotu tiha, kaer kálise agradese tiha, fó ba nia estudante sira, dehan: Simu ba hotu-hotu. Ne'e kálise ha'u raan, raan aliansa foun no rohan-laek, ne'ebé tan imi no ema hotu sei nafatin atu kasu sala. Halo nune'e hodi hanoin ha'u. Mistériu fiar ida. Na'i, oras ne'e ami hanoin Ita-Boot nia terus maksorin. Nia moris hi'as ba laran, nia hi'ik an ba lalehan. Ita daudaun nia hi'ik an mai nakonu ho glória. Ami agradese nia sai ba ita, karik moris santu. Ó laran ida karik matan ba karik sono ita kreda nia. Hamate ba karik mutu ne'ebé haraik ona ami ho ita. Tulun ba, atu simu tiha Ita-Boot nia isin no raan, nakonu tiha ho Espíritu Santu. Ami bele sai isin-lolon no espíritu ida de'it iha Kristu. Espíritu Santu, hafilar de'it ami lubuk kalan ida ba nafatin. Atu ami bele simu ita rohan nia aas. Hamutuk ho sira ne'ebé Ita-Boot hili ona. Ho Virjen Santa Maria, Ita-Boot Inan, nia kaben São José, rahun-manek apóstolu sira, ho mártires sira nakonu ho glória, ho santu sira hotu, husi sira-nia halo-da'et, ami hein nafatin Ita nia tulun. Ó hakarak hotu hadame malu ne'e, Na'i, haraik maksoin no dame ba rai-laran tomak. Hametin ita kreda iha fiar no karidade. Wainhira seidauk iha rai, hamutuk ho Ita-Boot Papa Leão XIV, ami-nia Bispu Virgílio, bispu hotu-hotu no ministru sagradu sira, no povu hotu ne'ebé Ita soi ona. Laran di'ak, rona ha'u-nia família ninian, ne'ebé Ita-Boot hakarak liu hamutuk iha Ita-Boot. Ami laran-luak, lori hikas ba Ita, Ita-Boot sira hotu ne'ebé moris namkari. Hanoin de'it ami mamai no feto no klian sira. Sira hotu ne'ebé mate ona iha Ita domin, simu sira laran di'ak iha Ita reinu. Iha ne'ebé ami mós hein atu tama ba, hodi moris ho sira, tinan ba tinan iha Ita glória. Hodi Jesus Kristu, ami Na'i, hodi Nia Ita-Boot haraik sorin tomak. Amen. Hodi Kristu, ho Kristu iha tomak, oras ne'e no ba nafatin. Tuir mak sorin hanoin, ita garani Maromak. Mai ita sa'e husi akok. Haraik tama iha naruk-laran ne'ebé moris ho toba. Atu hetan tetudu husi ita laran rua. Ami bele sai husi sala hotu-hotu be Jesus. Wainhira ami hein Jesus Kristu ami Salvadór. Nia hein tama iha foun. Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot ne'ebé monu ba ita-nia povu sira. Ha'u rai kami ba imi, ba imi ho kami. Keta hamatan ba ami sala, maibé hamatan ba ita-nia fiar ba. Haraik ba ami iha unidade no dame entre ita. Ita be Maromak Aman, hamutuk iha Espíritu Santu. Amen. Na'i nia dame ba ita hotu. Dame ba Kristu. Ha'u-nia ida sira bete ona. Mai ita Maromak, ami Aman laran buat, Maksoin mundu nia moris-oan. Hodi haraik moris-oan lalehan mai ami. Ami harohan atu nia haraik mós moris-oan. Ami harohan ne'e, hodi Na'i Jesus Kristu, ita hamutuk ho Espíritu Santu. Maromak hodi ho imi. Maromak tomak nia bensaun ba imi, Padre, Filho, Espíritu Santu. Malu, iha fatin santu ne'e, hakarak hato'o respeitu santu ba família hotu-hotu, ba parokianus hotu-hotu. Feliz Natal, felisidade. Segundu, hakarak agradese ba hotu-hotu nia kolaborasaun, apoiu, ba entidade hotu-hotu, liuliu ba padre sira, madre sira, ba família, joven sira, soldadu sira, médiku sira, eskuteiru sira, ita-nia maun polísia sira, grupu de kriansa hotu, be ami servisu para tenda, sound system, hotu, ba grupu de kolaborasaun, apoiu, agradese, ami katak ita-nia Natal ne'e mellór pás, no ikus liu, hakarak mós agradese ba ita-nia koru sira, koru sira ne'ebé na'in fila mós. Sira-nia traballu. Sira, esa joven, depois de Malu sira ne'e. Ne'ebé agradese sira hotu ne'ebé fó tempu, sakrifísiu, kanta, ensaiu, ne'ebé agradese imi-nia tempu. Ohin loron ne'e ita bolu kanta. Bolu hamutuk, termina iha oras hanesan ne'e hamutuk ne'e susar. Ne'ebé ita-nia ema balu ne'ebé fuan boot, sakrifísiu tomak. Nia sei fó nia tempu atu halibur, nia ensaiu, nia prepara para tudu, ne'ebé ita bele. Ba hotu-hotu nia apoiu, kolaborasaun, nia agradese. Intuir fila fali, ita preparasaun daudaun, ita tama iha tinan foun mai. Orsida ita rona ida-ne'ebé dezastre. Orsida ita rona nia elétriku sofre ne'e. Ba haree ba nia sira hotu. Ita rona notísia barak mai ne'e, ita rona, hodi ita-nia maluk ita rona. Tanba ne'e, hanoin ba família sira. Jadi ita, família sira. Atu kontrola sira, liuliu iha tempu boot ne'e, lori motór halai ne'e. Lori motór halai ne'e, sira ne'ebé kondusaun ba ne'e, ita liga ba motór, tanba ita kuandu la iha katak kondusaun, motór ita xoke motór mate. Ita ba ita. Ne'e, hanoin família sira, iha loron-loron ne'e, to'o tinan fuan, to'o tinan fuan ne'e, tempu ida ne'ebé ita buka prepara ita-nia an lian, atu ita iha loron tinan fuan ita prepara mós, mós. Liuliu mós família sira, festa Natál ne'e, festa família nian, bapa ibu sira, ita-nia mós malu, Karik ita tau, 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 husu deskulpa, hamnasa, desidia, ida-ne'e, itu, halo, aman, itu, halo, itu, Jadi, katak família sira, ini masalah aku, ini família sira mós. Tanba, ita festa família. Jadi, família sira, ita parte de fiéis, fidelidade, família, para família Nazaré. Ha'u hotu nia orasaun apoiu, agradese. Itu sudah. Natal, Feliz Natal. Misa hotu ona, maho. Foti amu nia omilia lagi. Susah, susah. Memberikan kesan kepada